Domine. est Iesus cum discipulis suis trans torrentem Cedron, ubi erat hortus, in quem introivit ipse et discipuli eius. Sciebat autem et Iudas, qui tradebat eum, locum, quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipulis suis. Iudas ergo cum accepis et cohorte et a pontificibus et Phariseis ministros venit illuc cum laternis et fascibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quae ventura erant super eum, processit et dixit eis: Quem quaeritis? Responderunt ei: Iesum Nazarenum. Dicit eis Iesus: Ego sum. Stabat autem et Iudas, qui tradebat eum, cum ipsis. Ut ergo dixit eis: Ego sum, abierunt retrorsum et sesiderunt in terram. Iterum ergo interrogavit eos: Quem quaeritis? Illi autem dixerunt: Iesum Nazarenum. Respondit Iesus: Dixi vobis quia ego sum. Si ergo me quaeritis, sinite eos abire. Ut impleretur sermo quem dixit: Quia quos edisti mihi, non perdidi ex eis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit eum, et percussit pontifici servum, et absidit auriculam eius dexteram. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro: Mitte gladium tuum in vaginam. Calicem quem dedit mihi Pater, non bibam illum? Cohors ergo et tribunus et ministri Iudaeorum comprehenderunt Iesum et ligaverunt eum, et adduxerunt eum ad Annam primum. Erat enim. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exivit ergo discipulus alius, qui erat notus pontifici, et dixit ostiarii et introduxit Petrum. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria: Numquid et tu ex discipulis es hominis istius? Dicit ille: Non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erat autem cum eis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis et de doctrina eius. Respondit eī Iesus: Ego palam locutus sum mundo. Ego semper docuī in synagoga et in templo, quo omnes Iudaei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil. Quid me interrogas? Interroga eos qui audierunt quid locutus sim ipsis. Ecce hi sciunt quae dixerim ego. Haec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit alabam Iesu dicens: Sic respondes pontifici? Respondit eī Iesus: Si mane locutus sum, testimonium perhibet de malo. Si autem bene, quid me cedis? Et misit eum Annas legatum ad Caipham pontificem. Erat autem Simon Petrus stans et calefaciens se. Dixerunt ergo eī: Numquid et tu ex discipulis eius es? Negavit ille et dixit: Non sum. Dicit eī unus ex servis pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam: Nonne ego te vidi in horto cum illo? Iterum ergo negavit Petrus, et statim Gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caipha in praetorium. Erat autem manes, et ipsi non intraierunt in praetorium ut non contaminarentur, sed ut manducarent Pasquam. Exivit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit: Quam accusationem affertis adversus hominem hunc? Responderunt et dixerunt ei: Si non esset hic male factum, non tibi tradidissemus eum. Dixit ergo eis Pilatus: Accipite eum vos, et secundum legem vestram iudicate eum. Dixerunt ergo ei Iudaei: Nobis non licet interficere quemquam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua morte esset morituus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei: Tu es rex Iudaeorum? Respondit Iesus: Ate me ipso hoc dicis, an alii dixerunt tibi de me? Respondit Pilatus: Numquid ego Iudaeus sum? Gens tua et pontifices tradiderunt te mihi. Quid fecisti? Respondit Iesus: Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertarent, ut non traderer Iudaeis. Nunc autem regnum meum non est hic. Dixit itaque ei Pilatus: Ergo rex es tu? Respondit Iesus: Tu dicis quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et ad hoc venii in mundum, ut testimonium peribeam veritati. Omnis qui est ex veritate audit vocem meam. Dicit ei Pilatus: Quid est Et cum hoc dixisset, iterum exivit ad Iudaeos et dicit eis: Ego nullam invenio in eo causam. Est autem consuetudo vobis, ut unum dimittam vobis in Pascha. Vultis ergo dimittam vobis regem Iudaeorum? Clamaverunt ergo rursum omnes dicentes: Non hunc, sed Barabbam. Erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprehendit Pilatus Iesum, et flagellavit. Et milites flectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circumdederunt eum. Et veniebant ad eum, et dicebant: Ave, rex Iudaeorum! Et dabant ei alapas. Exivit ergo iterum Pilatus foras, et dicit eis: Ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causam. Exivit ergo Iesus portans coronam spineam et purpureum vestimentum, et dicit eis: Ecce homo. Cum ergo vidissent eum pontifices et ministri, clamabant dicentes: Crucifige, crucifige eum! Dicit eis Pilatus: Accipite eum vos et crucifigite. Ego enim non invenio in eo causam. Responderunt ei Iudaei: Nos legem habemus, et secundum legem debet mori, quia Filium Dei se fecit. Cum ergo audisset Pilatus hunc sermonem, magis timuit. Et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum: Unde es tu? Iesus autem responsum non dedit ei. Dicit ergo ei Pilatus: Mihi non loqueris? Nescis quia potestatem habeo crucifigere te, et potestatem habeo dimittere te? Respondit Iesus: Non haberes potestatem adversum me ullam, ni nisi tibi datum esset de super. Propterea qui me tradidit tibi, maius peccatum habet. Et exinde quaerebat Pilatus dimittere eum. Iudaei autem clamabant dicentes: Si hunc dimittis, non es amicus Caesaris. Omnis enim qui se regem facit, contradicit Caesari. Pilatus autem cum audisset hos sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali in loco qui dicitur Lithostrotos, Hebraice autem Gabbatha. Erat autem parasceve Paschae, hora quasi sexta. Et dicit Iudaeis: Ecce rex vester. Illi autem clamabant: Tolle, tolle, crucifige eum. Dicit eis Pilatus: Regem vestrum crucifiga? Responderunt pontifices: Non habemus regem, nisi Caesarem. Tunc ergo tradidit eis illum, ut crucifigeretur. Susceperunt autem Iesum, et eduxerunt. Et baiulans ibi crucem, exivit in eum qui dicitur Calvariae locum, Hebraice autem Golgotha, ubi crucifixerunt eum, et cum eo alios duos, hinc et hinc, medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super crucem. Erat autem scriptum: Iesus Nazarenus Rex Iudaeorum. Hunc ergo titulum multi Iudaeorum legerunt, quia prope civitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptum Hebraice, Graece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudaeorum: Non inscribere Rex Iudaeorum, sed quia ipse dixit: Rex sum Iudaeorum. Respondit Pilatus: Quod scripsi, scripsi. Milites ergo, cum crucifixissent eum, acceperunt vestimenta eius, Et fecerunt quattuor partes, unicuique militi partem, et tunicam. Erat autem tunica inconsutilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad indice: Non scindamus eam, sed sortiamur de illa cuius sit. Ut scriptura impleretur dicens: Partiti sunt vestimenta mea sibi, et in vestem meam miserunt sortem. Et milites quidem haec fecerunt. Stabant autem iuxta crucem Iesu mater eius et soror matris eius Maria Cleophe, et Maria Magdalene. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum stantem quem diligebat, dicit matri sui: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eam discipulus in sua. Postea sciens Iesus quia omnia consummata sunt, ut consummaretur scriptura, dixit: Sitio. Vas ergo erat positum aceto plenum. Illi autem spongiam plenam aceto hyssopo circumponentes obtulerunt ori eius. Cum ergo accepisset Iesus acetum, dixit: Consummatum est. Et inclinato capite tradidit spiritum. Iudaei ergo, quoniam Parasceve erat, ut non remanerent in cruce corpora sabbato, erat enim magnus dies ille sabbati, rogaverunt Pilatum, ut frangerentur eorum crura et tollerentur. Venerunt ergo milites, et primi quidem fregerunt crura, et alterius, qui crucifixus est cum eo. Ad Iesum autem cum venissent, ut viderunt eum iam mortuum, et continuo exibit sanguis et aqua. Et qui vidit testimonium periluit, et verum est testimonium eius. Et ille scit quia vera dicit, ut et vos credatis. Facta sunt enim haec, ut scriptura impleretur: Os non comminuetis ex eo. Et iterum alia scriptura dicit: Viderunt in quem transixerunt. Post haec autem rogavit Pilatum Ioseph ab Arimathea, eo quod esset discipulus Iesu, occultus autem propter metum Iudaeorum, ut tolleret corpus Iesu. Et permisit Pilatus. Velit ergo et tulit corpus Iesu. Venit autem et Nicodemus, qui venerat ad Iesum nocte primum, ferens mixturam myrrhae et aloes, quasi libra 100. Acceperunt ergo corpus Iesu, et ligaverunt illud linteis cum aromatibus, sicut mos est Iudaeis sepelire. Erat autem in loco ubi crucifixus est hortus, et in horto monumentum novum, in quo nondum quisquam positus erat. Ibi ergo propter Paraschevem Iudaeorum, quia iuxta erat monumentum, posuerunt Iesum. O fili et filiae, Rex caelestis, Rex gloriae, morte surrexit hodie. Alleluia. Et Maria Magdalena, et Iacobi et Salome venerunt corpus ungere. Alleluia. Alleluia. In albis sedens angelus praedixit mulieribus: in Galilaea est Dominus. Alleluia. Fili et filiae, Rex caelestis, Rex gloriae, morte surrexit hodie. Alleluia. Et Maria Magdalena, et Iacobi et Salome venerunt corpus ungere. Alleluia. Alleluia. In albis sedens angelus praedixit mulieribus: venerunt corpus ungere. Alleluia. Alleluia. In albis sedens angelus praedixit mulieribus: in Galilaea est Dominus. Alleluia. Filii et Filiae, Rex caelestis, Rex gloriae, morte surrexit hodie. Alleluia. Et Maria Magdalena, et Iacobi et Salome venerunt corpus ungere. Alleluia. Alleluia. In albis sedens angelus praedixit mulieribus: in Galilaea est Dominus. Alleluia. Confite mihi, Domino, quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. Dicat nunc Israel, quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. Haec dies quam fecit Dominus, exultemus et lonetemur in ea. Lapidem conchem robaverunt aedificantes, hic factus est in caput anguli. A Domino factum est istum, et est mirabile in oculis nostris. Domino, quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. Dicat nunc Israel, quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. Haec dies quam fecit Dominus, exultemus et lonetemur in ea. Lapidem conchem robaverunt aedificantes, hic factus est in caput anguli. A Domino factum est istum, et est mirabile in oculis nostris. Domino, quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. Dicat nunc Israel, quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. Haec dies quam fecit Dominus, exultemus et lonetemur in ea. Lapidem conchem robaverunt aedificantes, hic factus est in caput anguli. A Domino factum est istum, et est mirabile in oculis nostris. Domino, Lapidem crucem robaverunt aedificantes, hic factus est in caput anguli. A Domino factum est istum, et est mirabile in oculis nostris. Regina caeli, laetare. Alleluia. Quia te meruisti portare. Alleluia. Resurrexit sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia. Regina caeli, laetare. Alleluia. Quia te meruisti portare. Alleluia. Resurrexit sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum, pro nobis. Alleluia. Regina caeli, laetare. Alleluia. Quia te meruisti portare. Alleluia. Resurrexit sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia. Regina caeli, laetare. Alleluia. Quia te meruisti portare. Alleluia. Resurrexit sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia. Regina caeli, laetare. Alleluia. Quia te meruisti portare. Alleluia. Resurrexit sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum, pro nobis. Alleluia. Regina caeli, laetare. Alleluia. Quia te meruisti portare. Alleluia. Resurrexit sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia. Regina caeli, laetare. Alleluia. Quia te meruisti portare.